Fel ydych chi'n gwybod, mae Angela a finna wedi bod yn cydarwain ar y gwaith yma ac yn mynd i roi cyflwyniad i chi cyn y gweithdy sydd yn mynd i egluro yn union beth sydd wedi cael ei gyflawni hyd yn hyn. Felly, fel ydych chi'n ymwybodol, mae'r gwaith yma wedi bod yn mynd rhagddo ers bron i 2 blynedd bellach, gan fod parcio thrafnidiaeth wedi cael ei hadnabod fel y rhai o heriau mwyaf sylweddol yn ardal yr Wyddfa ac Ogwen drwy broses ymgynghorol cyn lansio cynllun yr Wyddfa. A mi roedd comisiynu adolygiad o'r sefyllfa yn un o bwyntiau gweithredu'r cynllun ac felly eithon ni ati gyda Chyngor Gwynedd a Chonwy i ysgrifennu'r briff oherwydd bod hyn wedi ei nodi yng Nghenllyn yr Wyddfa. Felly, oherwydd hynny, roedd y briff yn canolbwyntio ar ardal yr Wyddfa ac Ogwen yn unig, ond mae oblygiadau'r weledigaeth yn ymestyn yn bell heibio ffin yr ardal brosiect ac fe fydd y parc yn ystyried ehangu'r egwyddorion cynaladwy ar draws y parc ble mae hynny'n briodol. Felly, comisiynydd Martin Higgins Associates i ysgrifennu'r adolygiad ac fe gyflwynwyd drafft i ni yn dilyn proses bellach o ymgynghori yn haf 2020. Felly rwan, mae Angela jyst yn mynd i roi trosolwg sydyn o'r weledigaeth honno a gyflwynwyd i ni. Ia, fel mae'r strategaeth, dych chi'n gwybod, felly mae'r strategaeth yn ymateb i'r llwyth o broblemau ni wedi gweld dros y blynyddoedd a wrth gwrs be ni wedi cael profiad ohono fo yn ddiweddar. Mae'r argymellion yn cynhwysfawr ac yn bellgyrhaeddol ac ar y sleid nesaf dwi'n meddwl mae'n dechrau dangos be ydy'r model sydd yn cael ei argymell yn yr adroddiad. So mae'n edrych at strategaeth holistig ac ymlaen at dyfodol heb ceir sydd yn ddefnyddio dulliau zero carbon i symud o gwmpas. Wrth gwrs mae hyn yn golygu newid sylweddol mewn ymddygiad i ni gyd. Mae'r argymellion yn amlinellu model twristiaeth gynaladwy sydd ar y sgrin ar hyn o bryd. Fydd yr ardal wrth gwrs yn cael ei marchnata yn gryf ar sail manteision twristiaeth gynaladwy. Da ni'n gwybod bod rhai ohonych chi, wel chi gyd wedi cael y gyflwyniad yma o flaen, so na i ddim aros yn hir ar y sleids yma, ond jyst yn fras ar y sleid nesaf, mae yn dangos rhai o'r buddion da ni'n rhagweld fydd y strategaeth yn ddod i'r ardal. So, wrth gwrs, un o'r pethau fwyaf amlwg ydy yr buddion i'r amgylchedd. So mae'r strategaeth yn edrych ymlaen at y fanteision yma, gobeithio, a dyma rhai enghreifftiau o'r fath o fanteision dyn ni yn gobeithio weld ynglyn â'r ymgylchedd. Ac wrth gwrs o'r rhan yr economi, ar y sleid nesaf, mae yna cyfleoedd fel yma sydd yn cyd-fynd efo'r weledigaeth a'r cynllun yr Wyddfa, cynllun yr Yrru rwan a cynlluniau adfywio y cynghorau lleol, ac wrth gwrs y cynlluniau cyrchfan y ddau cyngor lleol, ac wrth gwrs hefo y ddeddfa sydd yn dod allan o Llywodraeth Cymru ar hyn o bryd. A wedyn, yr sleid nesaf, mae'n sôn am yr newidiadau yma sydd yn cyfle ffantastig i ni ddylanwadu ar newid mewn ffordd o fyw yn yr ardal, symud o gwmpas ac wrth gwrs yn y ffordd mae ymwelwyr yn weld ac yn parchu'r ardal. Mae'n rhoi cyfle eiriau iddyn ni ailfrandio ac i wneud yn sicr bod ein rhinweddau arbennig ynghylch y iaith a'r diwylliant yn cael ei hybu mewn ffordd newydd. Wrth gwrs, mae hyn yn ffitio o dan yr egwyddorion twristiaeth gynaladwy rydyn yn gweithio arno ar y cyd efo Cyngor Gwynedd ar y foment, ac wrth gwrs be mae pobl lleol yn deud wrthon ni. Dyn ni gyd fel awdurdodau lleol hefyd wedi dechrau ar y cynllun llys genhadon, dych chi'n gwybod yn barod. Mae'r strategaeth yma yn rhoi cyfle i bawb sydd yn dod mewn gysylltiad ag ymwelwyr bod yn rhan o'r weledigaeth ac yn cael ei hyfforddi i roi wybodaeth cyfannol i pob un maen nhw'n dod i fewn i gysylltiad efo. A wedyn, ar y sleid nesaf, mae jyst yn amlinellu llwyth o byddion eraill sydd ddim ella'n ffitio dan pennawd, ond sy'n hollol gyffroes fel rhain. Ond mae rhain hefyd yn tanlinellu bod y strategaeth ar gyfer rheoli twristiaid mewn ffordd fwy effeithiol, mae o yn blaenau i fod o fydd i bobl sydd yn byw ac yn gweithio yma yn yr Yrru yn gyntaf ac yn seiliedig ar y dull o gweithio gyda'r cymunedau porth i wneud yn siŵr bod ni'n datblygu be maen nhw yn eisiau weld yn yr ardal.
Felly mae Catrin am gychwyn le dyn ni wedi dod ers cael yr adroddiad yma. So na i drosglwyddo nôl i chdi, Catrin. Diolch, Angela. Ia, fel oedd Angela'n deud, dwi'n mynd i sôn wan am be da ni wedi bod yn neud lle, a wedyn da ni wedi bod yn cyflwyno yr adolygiad yma ers haf 2020 i lwyth o gynulleidfaoedd a chymunedau lleol o'r Llywodraeth i sector twristiaeth a pharciau cenedlaethol eraill ar draws y Deyrnas Unedig. A mae rhai o'r cenedlaethfaoedd i'w gweld ar y sleid yma. A mae'n bwysig nodi yma hefyd fod cefnogaeth mewn egwyddor i'r strategaeth ym mhob un o'r cyflwyniadau neu'r cyfarfodydd da ni wedi mynychu wedi bod yn gryf iawn ac yn galonogol iawn, lle. Felly, fe gawson ni, fel da chi'n gwybod, gefnogaeth ar gyfer 4 prosiect oedd wedi eu hadnabod gan yr ymgynghorwyr o fewn tîm Martin Higgins ac oedd yn gweddu sut oes Trafnidiaeth Cymru angen gwario'r arian. A da ni wedi bod yn falch iawn o gael y mewnbwn gan y partneriaid craidd ni i'r gwaith yma. Felly, y prosiectau yma oedd yr ymgynghoriad wrth gwrs neu'r broses uwch gynllunio cymunedol. Pam bod ni wedi gwneud hyn? Wel, un o elfennau craidd y weledigaeth yw bod llais y cymunedau yn gryf wrth siapio sut mae'r strategaeth yn edrych ar lawr gwlad. Felly, i'r perwyl hwn, un o'r argymhellion oedd ymgynghori o'r cychwyn gyda'r cymunedau mewn proses uwch gynllunio barhaus. Da ni bellach wedi cynnal yr ymgynghoriad ac fe fyddai'n mynd i fwy o fanylion am hyn yn y man. Yn ail, yr rhagarchebu ym Mhen y Pas. Mae hyn wedi, fe ddigwyddodd hyn wrth gwrs oherwydd fod yn cael ei argymell yn yr adroddiad gan Martin a'r tîm ac fe ddaeth yna gyfle euraidd i beilota hyn yn sgil Covid. Fe dreialwyd y system yn wreiddiol drwy dros rhyw 2 benwythnos ar Eventbrite yn ystod haf 2020 yn dilyn cau Pen y Pas yn gyfan gwbl oherwydd golygfeydd peryglus. Wedyn, gyda chefnogaeth Trafnidiaeth Cymru, fe ryddwyd system fwy hir dymor mewn lle gyda Just Park. Mae'r cytundeb yna yn dod i ben ar yr 8fed o Dachwedd ac mi fyddwn ni yn adolygu yn fuan. Ond fe allai ddeud fod y staff ym Mhen y Pas wrth ei boddau efo'r system ac mae'r adborth ganddyn nhw yn eithriadol o bositif ac gan yr defnyddwyr hefyd. Mae yna nifer o sefydliadau wedi cysylltu efo ni hefyd yn dymuno mynd i lawr yr un trywydd. Yn drydydd, cynigion rhwydwaith beicio a cherdded ac adnabod cynllun llogi beiciau. Fe wnaethon ni hyn eto, mae'r prosiect yma yn hollol gysylltiedig efo'r uwch gynllunio cymunedol a'r argymhelliad gan Martin Higgins i drafod gyda'r cymunedau o ran eu deheuadau nhw. Roedden ni'n awyddus i'r trigolion ddeud wrthyn ni sut yr hoffent hwy deithio o gwmpas yr ardal gan roi cyfle iddynt ddylanwadu ar gynlluniau'r dyfodol. Roedd y gwaith yma yn arolwg desg oedd yn cynnwys ymgynghoriad gyda'r partneriaid, gyda chi lle, ac yn cymryd i ystyriaeth ganlyniadau'r gweithdai uwch gynllunio. Ac yn ola o ran y prosiectau yma oedd y gwaith astudiaeth trafnidiaeth gyhoeddus. Roedd y gwaith yma yn edrych ar rwydwaith a llwybrau'r bysiau yn yr ardal, amserlenni a chysylltiadau gyda threnau. Yr union hyn oedd wedi cael ei hargymell eto gan Martin lle, ac fe cwblhawyd y gwaith gan gwmni Mott MacDonald. A rydyn ni'n falch o ddeud bod Cyngor Gwynedd a Conwy eto wedi cyfrannu'n sylweddol i'r gwaith yma a'r prosiectau eraill hefyd. Ac mae'n bwysig nodi fod Trafnidiaeth Cymru yn gwneud eu penderfyniadau o sut a lle i fuddsoddi yn sgil yr adroddiadau yma. Felly mae'r mewnbwn yna gyn y partneriaid craidd ni wedi bod yn hanfodol. Yn dilyn y gwaith yma hefyd, mae Trafnidiaeth Cymru wedi gweithio ar ailfrandio ac ail-edrych ar amserlennu'r Sherpa a gwella'r amserlennu yn sylweddol ac yn anelu i roi'r gwelliannau yna mewn lle erbyn Pasg 2020. Iawn?
Ie, a Drosodd i chdi, wedyn, Angela. diolch Catrin, sori, dwi'n Yn iawn. dechrau gyd. Ond ie, ar rhan y flwyddyn ariannol yma, mae miliwn o bunnau wedi cael ei glusnodi i'r strategaeth gan Trafnidiaeth Cymru. Felly, rydw wedi gweithio hefo nhw i wobrwyo tender i sefydlu ar y sleid nesaf, dwi'n meddwl, Catrin, diolch. Y system barrier ar gyfer pen y pas i gyd fynd hefo'r system rhagarchebu. Dyn ni'n wrthi'n paratoi cais cynllunio ar gyfer hyn ar hyn o bryd, sydd yn cynnwys adroddiad diogelwch ac yn gobeithio fydd y gwaith yma o sefydlu'r system a'r bariau ei hun yn digwydd dros y gaea yma. Wedyn, eto ar y sleid nesaf, mae smart parking wedi cael ei apwyntio i sefydlu sensors ar y ddeiar ym mhob un o'r meysydd parcio ni o gwmpas yr Wyddfa ac yn y cilfannau dyn ni yn perthyn. Cafodd ni i gynnig i Cyngor Gwynedd hefyd, ond nathon nhw ddim meddwl bod nhw eisiau bod yn rhan o hyn, ond maen nhw yn edrych i mewn i fod yn rhan o rhywbeth yn debyg yn y dyfodol. Felly mae'r sensors mynd i ddarparu gwybodaeth byw ar gyfer y niferoedd sydd yn y meysydd parcio, sydd yn ymddangos i ni, ar app ac ar wefan ni, ond yn y tymor canolog neu hir, dyn ni gobeithio efo Diweddariad, Cyngor Gwynedd a Chonwy hefyd a'r highways wrth gwrs, fydd nhw yn dangos ar arwyddion yn yr ardal i ddangos capacity y meysydd parcio. Mae hyn wedyn am helpu ni gael fwy o data cadarn ac am hybu bobl i wneud penderfyniadau fwy smart yn lle gyrru o gwmpas yr ardal yn chwilio am rwle i barcio. Ac eto mae'r gwaith yma yn cael ei wneud dros y gaea sydd i ddod. Wedyn, ar y sleid nesaf, mae'r cwmni yn nath yr astudiaeth trafnidiaeth gyhoeddus wedi symud ymlaen eleni i dechrau astudiaeth parcio yn yr ardal. Roedd hyn un o'r bethau hanfodol oedd Martin o'r tîm wedi ucholeio fel cam pwysig nesaf yn y strategaeth. Oherwydd y ddatblygiadau ynglyn â'r metro Gogledd Cymru, mae'r cwmni yma a Trafnidiaeth Cymru yn edrych at ehangu'r leoliadau parcio i gysylltu â'r system trafnidiaeth cyhoeddus a'r ffiniau'r parc ac yn ngogledd yr ardal i gyd. Felly, dyn ni'n wytsiad i weld beth sy'n mynd i ddigwydd yna. Maen nhw'n dod fyny hefo'r astudiaeth yma, a'r canlyniadau o'r astudiaeth yma ar hyn y bryd, a mynd i gyflwyno nhw i ni ac wrth gwrs i awdurdod Cyngor Gwynedd ac i Cyngor Conwy wrth gwrs. Wedyn ar y sleid nesaf, mae'r prosiect ar gyfer y llwybrau beicio a cherdded wedi cyrraedd lle rwan le mae'r cwmni yn gweithredu arno fo. A maen nhw yn angen cynllun strategol sydd yn cynnwys y holl partneriaid sydd efo gyfrifoldeb dros llwybrau aml pwrpas yn yr ardal. So maen nhw'n ffocysu ar rhoid yr cynllun i'r strategaeth ehangach yma am yr ardal at ei gilydd. A maen nhw'n gwneud dipyn o waith sgopio yn yr ardal hefyd, yn Ogwen ac yn Betws-y-Coed yn seiliedig ar yr ymgynghariadau maen nhw wedi wneud a'r cyngor gen ni wrth gwrs fel partneriaid. Felly mae pob un o'r awdurdodau wedi fwydo fewn i'r strategaeth yma. Mae Trafnidiaeth Cymru hefyd wedi busoddi fewn i gwasanaeth bws peilot newydd sydd yn rhedeg o Fangor i Corwen a nôl pob 2 awr am y flwyddyn. Mae hyn wedi helpu tuag at lleihau'r bwysau ar parcio yn yr ardal yn Ogwen yn bendant, ond ar y foment mae'n amlwg dim ond pobl lleol sydd yn defnyddio y gwasanaeth yma. Hefyd, fel nath Catrin sôn, mae brosiect o ailfrandio'r siwrpa Wyddfa mynd yn ei flaen, a wedyn mae'n sawl welliant i'r rhwydwaith sydd yn cael ei wneud dros y flynyddoedd i ddod. Wedyn, ar y sleid nesaf. Dwi'n drosglwyddo nôl i chdi ar gyfer yr ymgynghoriad. Diolch, Angela. Felly, fel nes i sôn gyna, fe gawson ni gefnogaeth o gyn Trafnidiaeth Cymru i gynnal ymgynghoriad efo'r 4 cymuned porth oedd yn cael eu hargymell gan Martin. Fe ddefnyddiwyd 2 gwmni cyfathrebu oddi ar fframwaith Trafnidiaeth Cymru, sef Grasshopper a Jacobs, ac fe gynhyrchwyd adroddiad, a dwi'n falch o ddweud bod chi wedi cael yr adroddiad yna, felly os oes unrhyw gwestiynau'n codi o'r adroddiad yna, cofiwch gysylltu efo ni.
I fod yn onast, roedd ymgynghori ar-lein yn heriol ac fe ddysgon ni lawer o'r profiad fe fyth wedi cael cynrychiolaeth uniongyrchol o rai o'r cymunedau, felly eithon ni ati i ymgynghori ymhellach y metws y coed ac y meddgelert a mwy am hynny yn y man. Ond mae yna fraslun o'r canlyniadau ar y sleid yna i chi. Felly, o ran beddgelert, ddoth yna 30 i'r gweithdy, roedd y mwyafrif yn gefnogol i'r strategaeth efo 63 yn cefnogi'r weledigaeth a'r model twristiaeth gynaladwy. Ond wrth gwrs, oedd yna lot o bethau'n codi a dyma fras y drafodaeth a na i jyst pigo chydig o'r pwyntiau allan. Angen mwy o lefydd parcio a blaenoriaeth i drigolion, angen lle parcio sydd o fewn cyrraedd y pentre a'r droed, felly unrhyw ddatblygiad fel bod o fewn cyrraedd lle, y busnesau mwyn iddyn nhw gael bydd. Angen defnyddio misydd parcio segur, nid creu mwy, oedd barn rhai angen gwasanaethau trafnidiaeth integredig a chysylltiadau gwell efo cyrchfannau mwy fel Bangor. Angen plismona parcio'n well, ymwelwyr yn chwilio am le parcio am ddim beth bynnag, felly bod gorfodaeth yn hanfodol, ac angen edrych ar gau du a trallun fel lleoliadau posib. A da ni wedi gwneud hynny a mwy am hynny yn y man hefyd. Ymlaen i fetws y coed, roedd, fel ydych chi'n gweld y fanna eto, roedd yna gefnogaeth i'r weledigaeth, ond roedd pobl yn teimlo fod angen gwneud rhywbeth yn bendant, ond fod diffyg lleoliad ar gyfer datblygiad o'r fath yn heriol y metws y coed. Ac hefyd fod y lle yn brysur ac yn atyniad yn ein lawn heiddiant ei hun, felly fod hynny hefyd yn mynd i fod yn heriol o ran datblygu mwy o lefydd parcio. Fod angen cyfyngiad cyflymder yno, fod ti yn eithriadol o brysur, diffyg llefydd i barcio arhosiad byr ar hyn o bryd i bobl leol, angen toiledau, mae llawer o hein yn gyffredin ym mhob un cymuned, angen gwell gwasanaeth bws a potensial i ddifetha'r pentre o bosib. Felly mae'r ymgynghoriad wedi bod yn hynod o ddefnyddiol i weld barn y cymunedau. Ymlaen i Llanberis, fel ydych chi'n gweld, 82% yn cefnogi'r model o twristiaeth gynaladwy. A jyst yn fras iawn, angen gwella gwasanaeth bws, eto'r un themau, ni ddylai prisiau godi bobl leol oherwydd problemau yn deillio o ymwelwyr, angen bysiau sy'n cysidro pobl gyda chyfarpar amrywiol sydd yn dod i'r ardal, bagiau, offer dringo ac yn y blaen, angen mynediad wedi gwaith gyda'r nos, sicrhau fod mynediad anabl o safon dda, rhwystredigaeth hefyd, teimlad fod yna lot o drafod ynglyn â hyn di bod ers dipyn o flynyddoedd bellach ond bod yna ddim atebion wedi dod. Wedyn oedd hynny yn glir. Fod yna ambell i leoliad o fewn y pentre o bwys a ddylsan ni edrych arnyn nhw, a llwyth o syniadau a llwyth o bositifrwydd o ran cydweithio efo ni a sut i siapio'r weledigaeth yn yr ardal. A chydig bach mwy ar y sleid yna hefyd. Felly ym Bethesda eto yn gefnogol iawn o'r weledigaeth dwristiaeth cynaladwy efo 91 yn gefnogol. Oedd yna ymwybyddiaeth y dyheadau clir am dyfodol gwyrdd gan gymuned Bethesda ac isio cynnwys mentrau cymunedol hefyd yn unrhyw ddatblygiad, bod busnesau yn awyddus i ddenu mwy o dwristiaeth ond ar eu telera nhw eu hunan, syniadau o ran defnyddio ynni lleol i bweru unrhyw drafnidiaeth, angen datblygu pant dreiniog, eto da ni yn mynd i fod yn sgopio hwnna, ac angen cysylltiadau gwell o Fangor a bod bws a tren yn cyfateb i'w gilydd. Felly, ia, yr ymgynghori pellach, fel nes i sôn ar y dechrau, nath na tua 52 o unigolion ar gyfer, gofrestru ar gyfer y gweithdy ym meddgelert, ond dim ond rhyw 30 oedd yn bresennol yn y gweithdy, ac 14 o heini yn byw tu allan i gymuned beddgelert.
Felly, fe bostio ni lythyr i bob un tŷ yn cynnwys holiadur, yn cynnwys yr union run un cwestiynau a gafwyd yn y gweithdy, ac fe gafon ni chydig bach mwy o ymateb efo 22 yn ymateb. Felly, rhywun peth ym Metws y Coed, ond wnaethon ni wneud sesiynau galw heibio Metws y Coed. Wnaethon ni 2 sesiwn yn ystod gwahanol adegau o'r dydd a gofyn i bobl leol alw heibio fel oedden nhw'n gallu. Lly. Ac eto fe ofynnwyd yr un cwestiynau a oedden nhw'n hynod o ddefnyddiol a nathon nhw gadarnhau beth oedden ni yn ei wybod yn barod. Felly, y gwaith yn dilyn yr ymgynghoriad, da ni'n mynd i fod yn gweithio efo arloesi Gwynedd Wledig a Chyngor Gwynedd ar frîff. Da ni wedi gwneud y briff a mae o'n mynd i dender ar gyfer datblygu pant dreiniog a fel bod o'n ffitio o fewn y weledigaeth. A hefyd, wnaethon ni gomisiynu adroddiadau sgopio yng Nghae a Trallyn ym Meddgelert, efo Cae yn cael ei weld fel lleoliad ffafriol ar gyfer datblygu lleoliad parcio ac yn ffitio i mewn i'r weledigaeth hir dymor. Felly, mi fydden ni'n mynd ar be da ni wedi ddarganfod a mynd ar canlyniadau yma yn ôl i'r cymunedau yn yr Hydref. Drosodd i chdi, Angela. Diolch, ie. A rhan hanfodol o'r prosiect yma, wrth gwrs, yn y pen draw fydd sut mae'r strategaeth yn cael ei cyfathrebu i bobl sydd yn ymweld ac yn symud o gwmpas yr ardal. So, da ni'n gweithio ar y foment hefo MSBAC a chwmni o'r enw Cap Fentus ac arloesi Gwynedd Wledig i deall pa fath o systemau sy'n angen i wneud hyn. Mae hyn yn rhywbeth hollol newydd a wedi cael ei sefydlu ar fel real-time data sut allu'r ailfrandio roedden ni'n sôn am yn ddigwydd mewn ffordd cynhwysfawr ac sydd am roi bydd i cwmnïau, busnesau a sefydliadau lleol hefyd. Cyflwyno ni hyn i Lee Waters yn diweddar yn MSBAC ac roedd o'n gefnogol iawn o'r gwaith yma. Lee Waters ydy'r gweinidog ar gyfer ymgylchedd neu newid hinsawdd ar hyn o bryd yn Llywodraeth Cymru. Felly, dyna'r prosiectau i gyd, ac i gloi, dwi'n meddwl, ar y sleid nesaf, mae jyst yn sôn o le dyn ni'n mynd nesaf, ac wrth gwrs, wel, ni wedi sôn am rhan mwy o rhain yn barod yn y gyflwyniad. Felly, yn adrodd nôl i'r cymunedau, really, mae hwnna'n oll pwysig i fynnau Catrin yn ystod y hydre neu'r geia yma, ac wrth gwrs, parhau i weithio hefo nhw i datblygu be maen nhw yn weld sydd yn addas i gymunedau nhw. Ac wrth gwrs, fel nathon ni sôn, y prosiectau Trafnidiaeth Cymru a Mott MacDonald sydd yn parhau y flwyddyn yma, ac wrth gwrs, dyn ni eisiau adolygu'r tymor ymwelwyr yr un fwyaf ddiweddar yn enwedig Pen y Pas, Ogwen a Nant Gwynant sydd wedi weld dipyn o bwysau ynglyn â trafnidiaeth a parcio dros y ha yma. Ac hefyd, dyn ni'n gweithio hefo Trafnidiaeth Cymru ar y foment i wneud map lywodraethol achos gawson ni y gais gan rhai o'r partneriaid yn barod i wneud yn siŵr bod ni gyd yn clir bwys i wneud y penderfyniadau ynglyn â'r strategaeth yma. Felly, gobeithio ydych chi'n cytuno, mae yna dipyn o waith wedi cael ei wneud dros y flwyddyn a hanner diwetha, ac mae'r Catrin y Finne wedi bod yn cymryd y momentum o'r strategaeth yma yn ei flaen. Fel dyn ni'n medru wneud dros y cyfnodau clo dyn ni wedi wynebu, ond mae yna dipyn o cynnydd wedi cael ei gyflawni erbyn hyn. Felly, diolch yn fawr iawn i chi am wrando ac edrych ymlaen i gael sgwrs pellach yn y gweithdy.